Jésus a Jesus rencontré 2 disciples qui étaient sur le chemin hat 2 d'Emmaüs, Jünger getroffen, die auf dem Weg waren qui étaient en train de parler. und die am Sprechen waren. Jésus est déjà ressuscité. Und Jesus wurde schon Ça, c'est le contexte du verset das que ist der nous allons lire Kontext maintenant. von dem, was wir jetzt J'explique lesen le werden. contexte. Ich erkläre den Kontext. Et ces disciples-là, Und diese Jünger, on les appelle les disciples d'Emmaüs. man nannte sie die Jünger von Ils sont en train de Emmaus, marcher und sie waren am Gehen et ils étaient tristes und sie waren traurig et ils se parlaient. und sie sprachen miteinander. Ah, j'aime ce qu'ils disent. Ach, ich liebe das, was sie On gesagt n'a pas haben. le temps de lire ça. Wir haben keine Zeit, Mais das zu j'aime comment ils lesen. disent ça en Aber français. ich liebe es, wie sie auf Französisch sagen. Ils disent, Sie sagten, ah, ach, Jésus vraiment il est venu. Jesus ist wirklich gekommen. Nous espérions. Und wir hoffen, Écoute comment ils conjuguent au passé. hör, wie die Nous Vergangenheit espérions anwenden. Wir hofften, qu'il délivrerait Israël. dass Israel befreien würde. Mais voilà, il est mort, on l'a Aber tué. siehe, er ist gestorben, man hat ihn Et getötet. maintenant, ça fait des jours. Und jetzt sind schon Tage vergangen. Ils étaient tristes. Und sie waren traurig. Alors, ils voient un homme Also les sahen accompagner. sie, wie ein Mann sie begleitet C'était begleiten war. Jésus. Und es war Jesus. Et ils ne savaient pas. Und sie wussten es aber nicht. Et il leur demande, Und er fragte mais de sie, quoi vous parlez comme ça, vous êtes tristes? aber worüber sprecht ihr so? Ihr seid Il so dit, non, mais traurig. toi, Und tu sie vis dans sagten, cette ville ou comment? ach, aber lebst du in dieser Stadt oder Tu ne wie? sais pas ce qui se passe Weißt du ici. nicht, was hier passiert? Mais il s'agit de Jésus. Aber wir sprechen doch über Il était Jesus. venu. Er ist gekommen. Il nous a donné l'espoir. Er hat uns Hoffnung On l'a gegeben. suivi. Wir sind ihm gefolgt. Et maintenant, Und jetzt ça fait des jours. sind schon On Tage l'a vergangen. tué. Man hat ihn getötet. Mais c'est vrai qu'il y a des femmes qui ont Aber es qu'il ist est wahr, ressuscité. dass es Frauen gibt, die sagen, er ist Mais- wieder auferstanden. Aber On avait l'espoir. wir hatten wirklich Il Hoffnung. nous a donné Er l'espoir. hat uns Hoffnung Mais gegeben. aujourd'hui, on ne comprend Aber rien. heute verstehen wir nichts mehr. Et Jésus dit, oh, Und Jesus homme, sagte, ach Mensch, sans intelligence. ohne Intelligenz. Et maintenant, il dit ce verset que je donne. Und jetzt sagt er zu diesem Vers, den ich Ne lese, fallait-il pas musste nicht der Christus que le Christ souffre ces choses dies leiden avant qu'il n'entre dans sa gloire? und in seine Herrlichkeit eingehen? Là, je lis ça dans d'autres versions. Das lese ich jetzt in einer anderen Dans cette Version. version, il est dit, In ne dieser fallait-il Version pas sagt que le er, Christ souffrit ces choses et qu'il entre dans sa gloire? Dans d'autres versions, il est dit, In einem anderen Vers sagt er, ne fallait-il pas qu'il souffre ces choses sollte dies sich erleiden, was er erleidet, avant d'entrer dans sa gloire? bevor er in seine Herrlichkeit reingehen sollte. Donc avant qu'il n'entre dans sa gloire, Bevor er in seine Herrlichkeit reingeht, il devait passer par la souffrance. musste er durch diesen Leid durch. Il devait passer par ces choses, c'était déjà annoncé. Er musste durch diese Dinge Parce qu'on ne peut pas entrer dans la Denn gloire man kann nicht in die Herrlichkeit si tu ne reingehen, passes pas par les wenn souffrances. du nicht durch Leid gehst. Alléluia. Amen. Amen. Le verset que nous venons de lire dans 2 Den Corinthiens, Vers, den wir gerade gelesen haben in 2. on nous a Korinther. parlé des afflictions, des Man hat zu uns souffrances gesprochen über Leid, qui sont en train de produire un die poids dabei sind, éternel de ein gloire. ewiges Gewicht der Herrlichkeit zu produzieren. Amen. Amen. Et ici, Jésus leur dit, Und hier sagt Jesus ihnen, il fallait qu'ils souffrent ces choses sie mussten diese Dinge erleiden, avant qu'ils n'entrent dans sa gloire. bevor sie in seine Herrlichkeit gehen. Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? C'est le passage obligé. Das ist der Tu verpflichtende ne Weg. peux pas entrer dans la Du gloire kannst nicht in die Herrlichkeit si tu ne rein, passes pas par cette wenn du porte-là. nicht durch diese Tür gehst. Tu ne peux pas entrer dans la Du kannst gloire nicht in die si Herrlichkeit tu rein, n'empruntes pas ce passage wenn obligé. du nicht diesen verpflichtenden Voilà Weg pourquoi je gehst. vous ai dit hier. Das habe ich euch gestern gesagt. Aujourd'hui, nous allons Heute parler werden wir sprechen du chemin qui über mène den vers la Weg, gloire. der zur Herrlichkeit führt. Les critères à remplir Die Bedingungen, die man erfüllen pour muss, porter la gloire um que die Dieu veut donner. Herrlichkeit zu tragen, die Gott uns geben wird. Parce que j'ai dit, ça c'est la Weil ich volonté habe de Dieu. gesagt, das ist der Wille Gottes. Pour vous ici en Für Allemagne, euch hier in Deutschland, pour toi, für dich pour moi für mich et pour son und église, für seine Gemeinde. que je vous ai dit hier, Denn ich habe euch nous gestern sommes gesagt, déjà arrivés à la fin. wir sind schon am Ende Et angekommen. l'église que Jésus Und va die prendre, Gemeinde, die Jesus ça nehmen va wird, être une église wird eine glorieuse. verherrlichte Gemeinde C'est ce sein. qui est dit dans Ephésiens. Das ist das, was in den Ephesern steht. Alors, Also, pour que l'église revête ce damit die vêtement de Gemeinde gloire, diese Kleidung der le Herrlichkeit trägt, passage der obligé, verpflichtende c'est Weg ce chemin-là que ist le dieser maître lui-même a Weg, den pris. der Meister selber genommen hat. Il est le chemin. Er ist der Weg. Il montre l'exemple. Und er zeigt das Beispiel. Ne das Vorbild. fallait-il pas qu'il souffre d'abord ces Musste choses er nicht erstmal diese Dinge avant erleiden, d'entrer dans la gloire? bevor er in die Herrlichkeit rein konnte? Parce que c'est le passage Weil obligé. das ist der verpflichtende Weg. Avant de porter la gloire, Bevor man die Herrlichkeit trägt, il faut porter la croix. musst du erstmal das Kreuz tragen.
Tu ne peux pas porter la Du gloire kannst nicht die Herrlichkeit si tu tragen, ne portes pas la croix. wenn du nicht das Kreuz trägst. Pour supporter la gloire à venir, Die kommende Herrlichkeit zu tragen, tu dois d'abord porter la musst du croix. erstmal das Kreuz tragen. Jesus, thank you. Danke, Jesus. La Bible dit Die ceci. Bibel sagt dies. Lorsque les temps furent accomplis, Wenn die Zeit erfüllt ist, Jésus est venu et il est né. wurde Jesus Qu'est-ce geboren. que ça veut dire lorsque Was les temps furent bedeutet das, accomplis? wenn als Ça die veut dire Zeit lorsque erfüllt wurde? tout était déjà Das bedeutet, préparé. als alles schon vorbereitet war. Jésus pouvait naître dans n'importe quelle époque. Jesus konnte zu egal welcher Mais Zeit Dieu geboren a werden. choisi ce Aber Gott moment-là. hat diesen Moment auserwählt. Pourquoi? Warum? Parce qu'il devait exprimer quelque chose. Weil musste etwas ausdrücken. Quelque chose que nous sommes en train de comprendre Etwas, ce was wir soir. heute Abend verstehen. Il devait naître à l'époque des Er Romains. musste zu der Zeit der Römer geboren Il werden. devait mourir. Er musste C'était sterben. déjà prophétisé. Das war schon prophezeit. Mais il ne pouvait pas mourir Aber er konnte nicht pour sterben, nous sauver uns zu retten, en se noyant dans l'eau. indem in Wasser ertrank. Si Jésus était mort par la noyade, Wenn Jesus durch Ertrinken on n'allait gestorben pas être wäre, sauvé, Pasteur wären wir Blaise. nicht gerettet, Pastor Blaise. le diable l'a tenté. Der Teufel hat ihn in Il a Versuchung dit, gebracht. jette-toi Und hat gesagt, d'en haut là-bas. wirf dich vom Berg Jette-toi en runter. bas. Wirf dich runter. Jésus a dit, toi, tu Und penses que moi, je suis un Jesus petit sagte, joueur comme dachtest du, Adam. dass ich ein kleiner Spieler bin, so wie Adam? Tu ne mourras pas dans ces Du jeux-là. wirst mich nicht in diesen Spielen Moi, mourir. kriegen. Ich sterbe. Le rendez-vous, c'est à la croix. Der Termin ist am Kreuz. Parce que Dieu avait Weil dit, Gott gesagt hat, il avait au serpent, sagte zu der toi, tu as Schlange, fait tomber mon fils du Adam. hast meinen Sohn Adam zu Parce Fall qu'il n'était gebracht, pas préparé. weil nicht Mais vorbereitet je te war. donne rendez-vous. Aber ich gebe dir einen La anderen Termin. postérité de la femme Denn die Nachkommen der Frau viendra wird kommen et va écraser ta tête. und wird deinen Kopf Toi, tu zerschmettern. lui blesseras le talon. Du wirst Mais lui, il va deinen écraser ta Ferse tête. brechen, aber der wird deinen Kopf Dans cette zerschmettern. parole-là, il y a toute In la diesem prophétie Wort gibt biblique. es die ganze prophetische Dieu a dit biblische la Prophezeiung. postérité de la Gott femme. sagte, dass Amen. die Verse der Frau, Est-ce que quand on parle d'un enfant, wenn man über ein Kind spricht, on parle de la postérité de l'homme normalement? spricht man normalerweise über die Quand vous Nachkommen des lisez la Mannes. Bible, on dit Abraham Wenn man über die Bibel engendra spricht, Isaac. Man sagt, Isaac Abraham sagte engendra tel. Isaac und On Isaac parle pas de femmes. Man spricht nicht über On die parle Frauen. des hommes. Man spricht über die Männer. Un enfant, c'est Ein d'abord l'enfant Kind de l'homme. ist erstmal das Kind Mais eines Dieu Mannes. dit au Aber diable, Gott sagte zum Teufel, la postérité de la die femme. Nachkommen der Frau. Pourquoi il n'a pas dit la postérité de Warum l'homme? sagt er nicht die Parce Nachkommen des que Mannes? ça montrait déjà qu'il Weil va, das zeigte schon, il va naître d'une vierge parce qu'il er n'aura wird von pas de einer père Jungfrau physique. gebären wird, er wird keinen physischen Vater haben. Ce n'est pas un homme qui va connaître une Das femme ist pour kein donner Mann, der naissance mit à einer cette Frau schlafen wird, postérité-là. diesen Nachkommen zu gebären. Elle sortira de la femme, Sondern er wird von der mais Frau ce ne sera pas rauskommen. le résultat Aber es wird nicht de das l'union Resultat d'un sein homme et d'une von femme. einer Einheit von einem Mann Voilà und einer pourquoi Frau. il est dit que la Deshalb sagte er, enfanté. dass die Jungfrau gebären Dieu avait wird. dit la Und postérité de la Gott femme sagte, dass die Nachkommen der viendra. Frau werden kommen. Et il t'écrasera la Und er tête. wird dir den Kopf zertreten und zerschmettern. Et là où Jésus est mort, Und da, wo Jesus on gestorben appelle ist, ça Golgotha. nennt man Golgotha. C'est le lieu du crâne, Das ist der le Kopf, lieu das ist de der la Ort, tête. das ist der Ort des Là où Kopfes. Jésus devait écraser Da, la wo tête du Jesus den serpent. Kopf der Schlange Yeah. zertreten musste. Alléluia. Amen. Et c'était le lieu du rendez-vous. Und es war auch der Ça veut Ort dire, vom Termin. Jésus Das devait bedeutet, mourir Jesus à musste Golgotha. auf Golgotha Amen. Sur sterben. une croix. Auf einem Kreuz. Et pourquoi une croix? Und warum einem Kreuz? Tu comprends maintenant. Verstehst du jetzt? Jésus devait porter la croix Jesus musste das Kreuz tragen, pour entrer dans la gloire, in die Herrlichkeit pour reinzukommen. supporter la gloire Die Herrlichkeit zu que ertragen, Dieu veut déverser sur toi. die Gott über dir vergießen möchte. Tu dois porter la croix. Du musst das Kreuz tragen. Voilà pourquoi Jésus a dit, celui sagte qui veut Jesus, me suivre, derjenige, der mir celui folgen qui veut möchte, être mon disciple, der mein Jünger sein qui möchte, se charge de sa croix. dass sein Et Kreuz qu'il auf me sich suive. nimmt und mir folgt. Parce que c'est le passage obligé Weil das ist der verpflichtende pour Weg, entrer dans la gloire, in die Herrlichkeit pour reinzugehen. entrer dans la gloire, In die pour Herrlichkeit reinzugehen. supporter la gloire. Die Herrlichkeit zu Il n'y a ertragen. pas deux voies. Es gibt Il y keine a une es seule gibt zwei voie. Wege. Es gibt nur Il faut einen Weg. porter la Du croix. musst das Kreuz tragen. Il faut porter Du la musst croix. das Kreuz tragen. Voilà pourquoi il a dit que chacun Deshalb se sagte charge de sa er, dass croix. jeder sein Kreuz auf sich Qu'il me nimmt suive. und dass er mir folgt. Pourquoi la croix? Warum das Kreuz? Quand Jésus a porté la croix, Als Jesus das Kreuz getragen hat, où est-ce qu'il a mis la croix? wo hat er das Kreuz hingetan? Sur ses épaules. Auf seine Schultern. Jesus. Porter la croix, Das Kreuz tragen, spirituellement, ça travaille tes spirituell épaules. gesehen, arbeitet deine Schultern. Oder trainiert Ça deine rend Schultern. tes épaules solides. Es macht deine Schultern solide, stark. Pour entrer dans
la gloire. in die Herrlichkeit Tu reinzugehen. portes la croix. Du trägst das Tu Kreuz poses sur tes épaules und du legst es auf deine Schultern ab, pour solidifier tes épaules. deine Schultern stark zu Et machen. en solidifiant tes Und indem du épaules, deine Schultern stark tu machst, seras capable wirst du fähig sein, maintenant d'entrer dans la gloire. jetzt in die Herrlichkeit Parce que reinzugehen. tes épaules vont Weil devenir deine solides. Schultern werden stark sein. Tu auras la tête sur tes Du épaules. wirst den Kopf auf deinen Pourquoi? Schultern haben. Warum? Pasteur Blaise, Pastor parce Blaise, qu'il est dit ceci. weil er hat dies gesagt. Ésaïe chapitre 9 verset 5. Jesaja 9, Vers 5. Car un enfant nous est né, Denn ein Kind wurde uns un geboren, fils nous est ein donné. Sohn wurde uns gegeben. Et la domination reposera Und sur die Herrschaft wird auf seinen Schultern lasten. Son épaule. Auf seinen la Schultern domination lasten. reposera Die sur Herrschaft wird Sur wohnen son lassen. épaule. le auf seinen lieu Schultern. là où la domination, Der Ort der le Herrschaft, pouvoir, die Macht la puissance Die Macht. et la gloire und die reposent. Herrlichkeit C'est lastet, sur les épaules. ist auf den Schultern. Yes. Un enfant nous est né, Ein Kind wurde uns geboren. un fils nous est Ein donné. Sohn wurde uns gegeben. Et la domination Und die reposera Herrschaft wird sur lasten son auf épaule. seinen Schultern. Voilà pourquoi Jésus devait Deshalb porter la croix Musste Jesus das Kreuz sur tragen, ses épaules auf seinen Schultern, pour montrer, zu zeigen, en portant la croix sur ses indem das épaules, Kreuz auf seinen ça Schultern trug, travaille tes épaules trainiert es deine Schultern, afin que tu sois capable damit du fähig bist, de supporter la gloire qui va die venir. Herrlichkeit zu ertragen, die Laisse-moi kommen te wird. dire, Lass mich dir sagen, les critères à remplir die Bedingungen, die man pour erfüllen muss, porter la gloire de um die Dieu, Herrlichkeit Gottes zu tragen, c'est que tu portes la croix. ist, dass du das Kreuz trägst. Ça veut dire, Das bedeutet, tu vas passer par les humiliations, du wirst durch tu vas Demütigung passer gehen, par les du épreuves, wirst durch Prüfungen tu vas gehen, passer par les situations du wirst durch difficiles. schwierige Voilà Situationen pourquoi il gehen. a dit, Deshalb hat er ne gesagt, fallait-il pas que le Christ souffre d'abord musste ces nicht choses Christus erstmal diese Dinge erleiden, avant d'entrer dans la bevor gloire. er in die Herrlichkeit reingehen konnte. La domination Die reposera sur wird son épaule. Auf seinen Schultern lasten. Alléluia. Amen. Pour dire, il y a une expression en Zu français, sagen, es gibt auf Französisch einen pour dire que Ausdruck, cet homme zu sagen, dass dieser a la Mann maîtrise. wirklich die On Beherrschung dit hat. il a la Sagt man, tête sur ses er épaules. trägt wirklich seinen Kopf auf den Schultern. Ça veut dire qu'il gère la Das situation. bedeutet, er behandelt die Situation gut. Er Même les verwaltet die Français Situation ont gut. compris ça. Selbst die Franzosen haben das verstanden. Oh Jésus. Ach, Jesus. Thank you Jesus. Danke, Jesus. Ne fallait-il pas qu'il souffre ces choses Musste er nicht diese Dinge erleiden, avant d'entrer dans sa gloire? bevor er in seine Herrlichkeit reingehen konnte? Le chemin qui mène vers la gloire, Der Weg, der zur Herrlichkeit ce qui führt, va te permettre das, was dir erlauben de wird, supporter la gloire, die Herrlichkeit zu ertragen, c'est la croix ist das Kreuz, que tu vas porter sur tes épaules. das du auf deinen Schultern tragen wirst. Or, la croix, Obwohl das Kreuz c'est le chemin ist der Weg des épreuves, der Prüfungen, des difficultés, der Schwierigkeiten, des combats. der Kämpfe.